Lungdamna Lai Siangtho Luka a lian 19, a neu 41 pan 44 ciang. Tua ciangin Jesu Jerusalem khuapi hong tungkuan ta a, khuapi a muh ciangin tua khuapi a kah hi. Amah in, "Nangmah in nopna a piangsak thute tuni-in a thei hi lecin hoih mahmah ding hi. Ahi zongin tua thute tu-in na muh loh nadingin kiselcipin a om hi. Na galte in nang hong do nading kan bawlin a kimkot panin nang umcihin hong khakcip ding hun hong tung taktak ding hi. Amaute in nang le na khuapi kulh sunga om na tate leilak maitang tawh kitamkimin hong susia ding uh a, suangtum khat tungah suangtum khat beek a kiciangsa-in hong hawi kei ding uh hi. Bang hang hiam cih leh nangmah in Pasian hong hawh ding hun na thei kei hi," a ci hi. Hih in Topa Lungdamna Lai Siangtho ahi hi. Khristu Topa aw, na tungah phatna om ta hen.